Saya Ramoti de Batama Dina Lahorua Lahomong Orang Nion Rodi Saliling Budi Amin.
dia totong na debata di nama mukai ulau tadi gagal salero tama pujiota Tuhan tama kita pujiota mari kita nomor 220 itu Yesus mo luni totiku poro ha poro saki Yesus mo nama diriku Lodina salah kaki Gak kunawan sisiamu najir kebonani Gak kunawan Dukun matanganmu asapong budiobi Dapat 2 tahun hal tanggung masih siap bulan yang turun. Nakamnya gede Tuhan. Nah ketong nangarambut hidup namadongan kami di bagian gugur doh hari masuk. Terbaik kami itu Tuhan. Jong juga sampai masuk kemudian pasur. Ima di bagian hasuhudun nami. Ima di pertuawan ni inanami ukuru bekuru. Merhikai lima Tuhan dinamamu kami di bulan nami di jauh Roma dokter nama ngarajai roha do pikiran lumudina o Tuhan pihak bulan nami somoni manang diraja di hula-hula nami asagit marhibi serta gurbin boy magdalan ulang ni reta di bagasan kami do dapat holong nasan boy asimarohang ale Tuhan dinamaruhut ulang nami di tongan itu punya laman nami Roma tok tong di tongan ni seluhut kami ndak bungul di tongan ni alamano asal hidup dari Tuhan nani lam dada asido holong ni roham nani usehonmu juga rupanya siapa tu kata nani juga salong bason makanya kami dua rupanmu amin pesta sama Tuhan Tuhan mula samruna bersama kami amat kerajaan atas daripada Nadia Nadolo Musaluhut amat sesilam Nabi ale-ale Nabi akan lumur itu kamu saluhut lahu Nabi nafsa marhi dari dia mang kerajaan atas daripada waktu pembiatan oleh kami itu kamu saluhut tidak roh kamu mamereng pakai dari namon dan mustang itu ngajaru Abang Raja mau lihat gulang mati kamu selalu na bukti kami ma cukup minawak sisa dalam doa kami doa rajai ima di siara ilawan sakasari matuang di Denamon mulai mak mau lihat yang nanti pun ada jurun tapi nggak siapa apa udah pesta asal kedua Tuhan mau ada mengambil apalagi kalau di bawah ada betul imari kamu bukan ular terbiasa saja berarti itu karena itu mereka mengalah itu waktu itu bahasa asal kata dokter memang kubur kita siapa yang ular atau dokter dan itu bukan secara itu antara teman itu dengan nama tubuh kuliah lama Anjir dokter antar kalau benar terhapus dihapus harus dan dokter tidak akan lupa asal-asal disuruh dengan nama di poin
Sahabat kita dulu menunggu jalan rasul itu tak dapat dapat dia dikata orang kita selalu kembali. Dia sedarian dia bersama tujuh atarota nanti tuatar nabidang tuatar nagorang kami berpanggilan siang dong sesulau tuahamu hasuhudul asal terjauh hagabeung atar hamorau ipasu mata debata tu naneng ro jika mudah temenang kuat para di menurut tutung madinah kematan hari ikut kundo juju muna Tuhan hula muna ima nong jumulo matua keburuan dari naksal ala nih mulutkan dia tua muna salukna amul muy keparan ya puro soalnya amok kana marang-marangki nasir orang amin amin sejak mana tujuan ni ayam saya debata diamu dami do akahoron masih holongan akan merdua tubuh nama marang-marangki sama titik sini jadi dia akan berbunyi holong do nasir tujuan ni ayam jadi lainnya baca do materi baka dinabur nanion dilo debatarong nagburong maranak magburo magpupuryanak magpapuribur jadi sila ni namunay anak ko namin di ko kutulo muna ipagtuloy na burong o kami hula-hula muna nilalaw para aton adat na masa di awat-awat ta jadi mulu pag-ibang ito ang muna anak ko namin ditaringot ada si menon namin pinagburong sukumun namin doang karena ada maksam ada di alas menjadikan wah hamu anak ko namin taringot dia ada sabdo manang sabdo Pagkate mga Raja Nami di panutulium muna do panirium muna di hami pun ada suhuto. Yang go adat si patukota di manugot nyarion ni majak di jauh Raja Nami pasato sabut mahamu. Tu na to namion. Asang giat sabut barita gabeon, sabut baru dah hamoraon di hami pun ada suhuto. Soksoni nang di daw saluna. Itu setengah kamu Raja Nami. Sabut maju pasata Raja Nami. wala tema dia mo anak ko namin apapolo sabdo suku satu si mulo bering do akan unida ilo mapola pakasi desa narfe ala nang bisa lo na poro to ro na di potibyon marana marbor marpupian marpulbor sengke matong tuamuna ya aku na dari masalah ko na matari bata lumobi sa pangkuparo ni na puro na niyo tuamuna ko para na tujulan ni ayo desa narfe pasapon na ada mulo sapu tuna puro na niyo jadi sunima tu amun anak ko namin tu pe mulo sa pasatami tunagburo namin ba unang nila ni luson berkang todi ni hal laula muna mama suamuna tujulan naron tumurana tu gabina kamu tu pau ni amak tadi bata yoma satu nai ma ulo sapung tunagburo namin asang giat mana putih na uli mana putih na ringkan hamuna bemparan na tujulo ani ario sabuk mana buru Teman di kita di hamuna saluhuna raja di waktu nabi raja ni dengan sesiulau raja ni baru nabi
raja ni doa cahuta do sudah nasani ale nami karena mobi mati kamu orang ni hula nami dina roh kamu na manggo higok ko do nami ima di ulaw la pasanapon na do nami apa dikyo mahinte mo la gorong mo pasatami tu kamu saluhuna dina di pasata muna Tuhani hata panggabean hata pahorasan Tuhani bonani asuton tam mobil batu hamu hula nami nau pasahaton ada Tuhani asimat tong rohanya matta nomor 2 di mata asading majabian nani Tuhan dia barang nami jujung nisma jujung nami hata panggabean hata pahorasan na pinasa punai bonon nami metong hot ma tomani jago asa dohon masuk na koni tua na usap puluh pintu madina tujuh manis sabut hata pagabian hata perhorasan na pinasaat muna kamu sarap na magkaulong ya tak mo di mahumulo nami bonon nami mai hot ma tomani jago asa tutuman na tuhur tio di lope pagabian perhorasan na pinasaat muna saya udah muda stop kamayang gormose asa tiko main naik inggir kulung main rata-rata panggabian perhorasan api saat mulai saya pesawat tuh maaf nomor 2 di bata masanya masih tambah 2 parlinggo manusia borok di bata nomor 2 horas meter taluna di Paroro saat disuruh saat matu hotel nomor 1 saat udah tiba ada susah botol ina udah pas satu ada tua nami di masa tiko saat main dari mangolu saat panggabian saat tuh perhorasan horas manusia nama kaulong kami horas para kabon dan sugon botima Parani anggiat dan turokna goparani ima goparani na tutuna yon tutuna deron pas dia mata di mata tutuna deron takas mau posisi las kamu di kodam sahur madui anggia tu dawat akan sahur madua di koparan ini tu tuan nyon di bulan yang tu dan di kita saduna tak sampai kamu di sini las kamu jadi si godang mengatari asa watar kami itu punya alamat anggiat dia tahu nama materi wata ada biu hamoraun di bulan dia turun dan di kita saluhuna nah boso bersedia mas sabar
Hiro, pakai serotan monoti, kalau bener. Hiro, baju lu aku kau, pisau. Hiro, baik kamu bersina, tolong. Tidak mengetak penghuni halaman namion, anggiat matong, menulupi dok masuk matahari mata. Anggiat dia taruh akan dengan akan naudi di bola ni aku tahu nang di kita saruna. Jadi dua pe tukang nami, kamu jurusi bodak si tio kata ni asa saat naudi saat menadingkan. Nalamu jak koran yang koran ni sudah nang di kita saruna. Aku tak perlu dulu aja was. Buang nama bangordisi imai numaku. Sirami Tuhan ki ima pujioku pai masogok sahatau ien dehonoku. Yeah.
di Korin 10 ayat 10 sia satu ayat ayat 10 lalu satu ayat 10 sia sono mahatana disi ay molo yolo ho Kristus disi di halam ho debatado ho jala arga ho di jolma di bahini tayahi mana tahu pada mihon jala na tahu yulion hita sama hita itu sahana Pesta mula sa luhod na hupar sa kapihari. Amat karaja inat na sulpada na diyan kalulong. Di bagasan senaryo di perbenting ni Dainangon. Upapatok kami itu suamu sa luhod na amat karaja inat na sulpada. Ia damang. Si Mare. Doli mga perjolo marujung ngolu. Dan dibayar ke dia emang raja ada kasi dong hari-hari na lasus di sodo upapatok kami itu hamus sa luhod na Dainangon do. Tapan ipo. Tuhamu sa luhod na nahupar sa kapihami. Raja ni domat tuho nami. Raja ni domat sa silon nami. Raja ni pamuron nami. Ali-ali nami at tanumobi. Raja ni hula-hula nami. Mau lihat gorang doho pasat kami tu hamu sa luhod na. Dinaro hamu mangkohi kok dojo nami di pesta permerting ni Dainangon. Abang Raja inak sorry pada unak termulaan nok kamu kalau maridahan nalas do hita minum air sidio dio sama lima kata bahasa siya kami monani kasudon Raja idong atuhu Raja ni boru Raja idong asahuta sa siulaon ale-ale pariban tarlumomi di hamu saluhuna horongi hula-hula nami satu hula-hula na marhamarangi nak hula-hula na poso kami siap bola ni hasuhuton jong-jong dijoro dijauh na marapang na marjualon pangatarannya anak pangataran ni boron si gonggop saluhu na nasa pangisina jabu na marsangap jabu na martua pangalapat sangap pangalapat tua pangalapang gogat jong laho mga lului hima pangulu siapa ring amang raja inang namore dinauk sarima tua inanami nang bostang di Jolota opu si Robert Borwon patorangon nami ma taropo dihami bona ni hasuhuton songonom ma partordinga ia hame markasi lain opak mahami marhaha marangi pucumitar panabungan panggomal Raja Rau hami manuain goparan neoputa panggomal pucumitar panabungan tinggal mau disilain dohot Raja Rau adok tinggal deba di hutan tahun hamima panggoma tonggo tinggal deba disilain koparan di panggomali lima ma koparan yo punami Raja Panggomali partala partabur Raja Nyapu paturihit dohok najumure partala partabur Raja Nyapu tinggal don di lupa duluk silain najumure siap pudani tinggal do di tornagodang paturihit ma nasahat tuhuta lupang gaul omma nama muka huta di huta lupang gaulon opung nami nau kupatu pahami tuguna ima di harpangan ni hutan Raja paturihit imana sahat lupang gaulon mengalak poro ni rajai boru si torus sian porsea tumulo punani Raja paturihiti sada ima Raja Panggomal mabuat gor mamuse wario punga narusia toba anaknya Raja Panggomali sada ima puni humole anaknya puni humole tolu paguling mai putu ke dalam mai si nomor 2 puni humusor ma si nomor 3 paguling mai naku mopar hahadoli nami ima halak siatang na tinggal di kanopan saunari adong na tinggal di siatar do kahanggina putu ke dalam mai ima na gumopar hahadoli nami ima opusi Samaria do kahanggina puni humusor ma
na gumaparhami. Puni humusor anakna sada ima pujaga. Pujaga ma na mangalak purni rajai buru tampunan sian na gurguran. Omma di ulaut ta sadarion ponaniari dihami juun namyan non dihamur raja tampunan. Pujaga ma na mangalak purni rajai. Anak ni pujagat obat pupahat pupadang pangolat purua pupahat omma na gumopar hahadulinami parbulok na tinggal di Baligihian di kota Cane sebagian hahanggina. Pupadang omma hahadulinami na tinggal di Tornagajang ima hahadulinami bapak isi maruido kahanggina. Pangolat mahami pururama ima bapak udaku Oku Sidirman na tinggal di Lupang Gaolo. Anak ni pangolat mangalap puruni rajai raja pangolati ima buru hutapea sia lupa bali. Oma jawon namyan non bonahula diulauta sadariom. Anak ni raja pangolati tolu na parjolo putuan naonang na paduahon punyalapan na patuluhon pujaga huta. Putuan naonang oma na gumopar papatuaku puisi reston bisodo hahaduli kumakursea doho opusimita sahak ma tusimiun na disiatar dohot abak sidosman na di lupapea doho abak sirena ima goparan ni putuan naonang punya lapan ima na gumopar perturna godang do pernaukat ima simona kepala kuramilhian na sanga di persubura do kahanggina si Joseph na di turna godang dohot akka hahanggina ima hahadulinami hamima siap pudan pujaga huta mengalap buruni rajai buru nadiak sian huta Lupang Gaolon siat taruanan ima halak opusitupal. Anak ni pujaga huta oman non ponatulang johon nami nadiak ma ponatulang. Anak ni pujaga huta sada ima puku ima siputor warna jala di kuari ma di Lupang Gaolon opusi pinoda. Anak ni opuki walu 5 anak tolu boru. Anak siak kanan ima bapak waktu opujiton na tinggal di Lupang Gaolon. Raps biedo kita mampoto amang raja hera-hera sa taon na sarko nga marujungolo bapak wakon alai anggo nagtuak kinu nga parjolo madapot tuhata gabi do jala mamora jala di soddo sudeha haku imagoparan di bapak tuako pisijitone jala di antara satarap nani di anak di bapak tuako pisijitone ima agapku okus peratawan nga marpapopu beo okus riskan nga marpapopu beo marpapuliana marpapopu di boru opu sigala nung awar populian opur kudi boru suak soinang ibotokku natu hitetano nung amar pahopon ibotoko ima goparan yo babatuaku siak kangan opu sijiton gabe don jala mamora goparan ne babatuaku si nomor 2 ima na tinggal di Pakabaru molo di ngotamu guarna halana tarcarango mula papatuakon silekana ma guarnio opusiulina ma saunari di pajuhon mangalak borone rajai boru tabun sian siatar koparane papatuakon 5 tolu anak 2 boru gabe jalamamora do koparane papatuakon. Si nomor tolu ma ima bapak tua kunahinan na mangalap
inak tuaku nang bostang di julut na saunari. Anong pwede patora kahaku staringot tu pargoparon ni nak tuako. Si nomor 4 ima bapakku sendiri may di kuar may upo si Chandra mengalak puru ni rajai puru si mangucok siap baturara ono mahami tubuna opak anak 2 buru nung amar anak merburu behami goparan na dua-duai jala bapakku nahinan nung ngajumulo borhak madapot tuhata alang ko dahinangi sehat terbe satu sadarion asi marwana taribata sa ditapay mahasehatu di leg kajang nyur ang giat nan satu nomor ni marnono soalnya mga pangidon nami taringot tu dainang Bapak udaku siap bulan ima opsi Yusuf mengalak puruni rajai puruna deak tubuna 5 anak 2 buru opak maor raja nami na umar hasohotan 2 anak 2 buru sadanay ma ang ginami nuay na sumar hasohotan ima ang ginami si parnguduan alain ko papaudaki lunga perjulu manda puto tuhata nangudai saunari dang boy rapat doh titang kibitulak kurak kesehatan merubah dunuain di Medan nangudaki asimarohani matari bata mangido hami tu hamuna mataraja nang inata sori pada saya di lewat dewata matong ahi pason ni pamadang di pasu-pasu tu hatta ka dokter nama jama suak songi nang ubat na pinangan ni nangudai asabu itu akan nang mangihut rapak do akapi paraparanna laho padipuri madimun akapo paranai alani raja nami tang boy rapak do kita di bagasa dari undang udai ala yang ganggiku sahat do diso ala mangido mahami tua mata dewata sahalanya mata raja nang inata suripada dianggiku nasumar hasohotani angkiau buah kamu ditangi yang munah asa dipatulo tutuannya sirokap mitodina asa makilap sian nadao maju sian najono sirokap todini iya naboru kusiakan ima namar hamulian tumarga siahan namar huta di tapian nauli ima kusilitong nabor kodo ang borkot nunga marujungolu beon nunga borhato mada potot tuhata gabido dalam amora ima pinopar ni na burkon amang burkos yang kangano na paduahon na buruk si nomor 2 na marhamulia tok tu marga siahan ima na tinggal di tapian nauli ima di pamatang liu opu siapur ope na burko doang burkon nunga borha beo meninggal kita alai gabe do jalan mamora pinopar ni na burku si nomor 2 na burku si nomor 3 ima siapudan tong marhamuliat tu marga siahan namar huta di bulinas opu sitira ope na burko doang burkon nunga papa mamada foto tuhatang gabe do jalan mamora pinopar ni na burku siapudan ni saat masa onari cukup paran ni dainang nasari matuaon di hamuna adoliku dos marohamu lau patorakot tujolo ni raja partarobota pare anak konon sahatu pahopuna imataringot tu dainang nasari matuaon upasahak ma tuhadoliku mau lihat ya usaha majolo jujur ngoru di dainangon iya damang nahinan marhasohotan tubur nirajai ima buru pajaikan
sian si Dide. Tubuh ni Dainangon siap 5 bawa 4 boru. Anak siap kangen amani maret au sadiri me tubuhku onom 2 mai bawa 4 boru. Nunga rongo namang na saya sekolah nak tamat. Naka tinuruhun na di persekolah depe sudah. Amang raja inak sorry pada asa buat kamu ditanya muna kami anggiat tumarona subisuna jalan segacanguron sudah nak pernah yo. Ia si nomor 2 ima anggiku amat tupak mengalak buru nirajai buru saragi sian siatar tubuh ni anggikon obat Tes 1 2. tolu mai bawa sada buru di bagal sa persekolah do keo nama. Jadi mengiru kami tu salan iraja do tinat na to daripada asa buat kamu ditangyang muna ang giat jol manabi sukon jol manapis tarot julan narion pahal ni amat ka nomor 2 ni bata anggi ku si nomor tol ima ama Niko tubuh ni anak anggikon sada robe amang alak buru ni rajai buru saragi sian ay nabara sayang giat ma manugion anggina manugion ibotona od julan narion anak si nomor 4 ima si Bertus namang alak buru ni rajai buru siagian sian si Libat raja nami ia anggo anggikon dang arong dope urak na tugu mangiro kami tuamu atong raja nami buat kamu ditangyang muna asa dilehon tumatta diang ginamion malurat tu toru sibayan na tugu marbulung tukijang sibayan na jagat mangerbang tu siamun mangerbang tu abdirang sibayan silas ni roha ianggi kusi nomor 5 ima si Solo amat tesa mangalak buru ni rajai buru na laban siang si borong-borong tubuna tul opera janami inang sorry pada kola buru dope tubuna mangido mahami tu amatta raja inatta sorry pada asa dileo tuatta diang dinamion marurat tumurun anak dot buru tujulan naron ibotokku siakangan na Robert namar hamulian tumarga siahan namar puta di Sipagaw tubuna ono anak mai 2 boru 4 iya ibotokon dangarong dope tubuh ibotokon namar kaso hokota saya tibuma ro serokap mitordina ibu tok si nomor 2 ima si Nauru Nai Carolina namar hamulian tu marga sitorus
namarkuta di Lubu Tolong. Tubuna tolu may anak tolu gol. Nung aga di baga sa pasikola de sudah berkol. Jadi asa maniru kami itu amat teraja ingat terpada asa buat kamu di tangang muna anggiat merbisu kon tujulan naror jala sikat jangur ibu tokku si nomor tul na yanna na marhamulian tu marga pangaribuan na di balige di lagu boti tu ni betokon 2 rupiah dana buru sayang giat mamar martinuduhon anak martinuduhon buru tujuan narion ibu to namion ya bere namion ibu to nami sino marobat ima ibu to kusi saima amang raja inang sorubada iya ibu to kon dang maraso ta do peon asa buat kamu di tangang muna asa tumilu ros roka nito dini botokor mau lihat tunggu ma Dainangon tanggal 12 bulan Onom 2140 markasohotan 1940 torop ni goparanna anak 5 parumain 5 guru 4 ela tul sahupu sian anak saplobat sahupu siap guru saplobat bumuma sude paparan nilai nangon 45 halak moding dari nangon tanggal 10 bulan 12 2010 marumur madai nangon 76 tahun abang raja inang sul pada abang raja inang sul pada asa dapat masongon ni tua nalau sidonon nami balgaba tu di rumah ubalgan batang sobok nunga sa gabe sitorok peparan dari nangon sa itu moran tugabian mam sa dena goparan na posa Oh kami yang kon ide nangon pagwahon nong justru ngolu ni dei nangon na kumo pahami to hori raja nami jala tikos dari nani torangan ni ula-ula namion wala tema